Chini ti perasaan dofani khorsa athukri te Chini ti perasaan visingo omono puila Chini han ingre Chini dofan ingre Mr. International taklai bo Indian ingre Mr. International bo represent khaina thangi tongo November talo ngai jeng bono tini edition bukhaktei te ani bukhaktei jeng tini bono lab shokka tai bskango bini o program success na bagai jeng bini bagai jeng logyo tongo tai jeng suryo tai edition bukhaktei bo bono jeng je chukti jeng bono sumanai bini bskango success na bagai tai chini bini o success na thadani jeng jo to 30% lokro jeng bini bai break hainai chini takok adong jamatia bagai omra ang sanai je bini je bskam je once more no fulfilling thung te bini mumbai chini dofani mungtebo kucho kasatung te bini career hamtung abo ani suri mungtongnai jeng ti dersin bakaktibo suri mungtongnai hambai